Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lillahi ta'ala al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim حضرة نبينا وحبيبنا وقدوتنا وشفيعنا رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله إياك نعبد ونستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا من والسلام الصالح. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Dumateng sedaya keluarga kula panjenengan sedaya ingkang taksih sugeng mugi tansah benaringan sehat wal afiat dhahiran wa batinan, istiqomah bil ibadah, putra wayah dados dzurriatan thayyibah minas shalihin shalihat, faizin faizat fid dunya wal akhirat bi barakatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Ar-Rahmanir-Rahim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim dumateng sekeluarga ingkang gerah mugi maringi sehat walafiat, ingkang sehat mugi sregep ibadah, ingkang kagungan masalah mugi dipun paringi solusi terbaik kalian Allah Ta'ala bi barakatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ingkang sampun kondur wonten ngersanipun Allah dipun paringi maghfirah kalian Allah Subhanahu wa Ta'ala, lan dipun paringi pangenan ingkang sae wonten swarganipun Allah Ta'ala. Barakatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هون من الأوان مقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرجنا المسلمين. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa nasta'inu ala umuri dunya waddin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Ma'asyiral muslimin wa ibu hadirin hadirat sekalian rahimakumullah. Monggo kita sambut rahmat nikmatipun Allah ingkang luar biasa menika kita ucapaken hamdalah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salajengipun niki kula maos dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pun nanti kula waca nggih baleni nek dereng berarti yang pertama kali. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, salasun walladzi nafsi biyadi law kuntu halafan la halaftu alaihinna.
wonten perkara telu dawuh Kanjeng Nabi, demi Allah yang rohku di tangannya, upama aku iku seneng sumpah ngono, perkara telu ki tak gawe sumpah. Artinya memperkuat apa yang mau dikatakan ini sehingga diawali dengan sumpah. Mana koso malun min sodaqotin, gak bakal sudo bondo krono digawe sodakoh. Iki sajane mbane rada tabrakan karo akal. Wong tinggi sodakoh kok gak sudo, mbane iki ada pertanyaan. Tetapi kita harus kunci hati kita bahwa yang dikatakan Rasul itu pasti benar. Kita percaya bahwa tidak akan berkurang harta benda yang disodakoi. Injalalah jenengan ya ono ya ini sodako, tahlilan, sembarang kalir. Alhamdulillah juga diberi Allah selalu cukup. Ini menandakan kebenaran apa yang dikatakan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Cara dohire ya spontan jelas sudo, dari 1000 dikurangi 500 tinggal 500. Tetapi cara Allah mengganti inilah yang termasuk misteri. Kita nggak paham, nggak tahu dari sisi mana kemudian Allah mengganti uang 500 bahkan diganti lebih banyak. Wa huwa khairur raziqin wa ma anfaqtum min syai'in fa huwa yukhlifu wa huwa khairur raziqin. Hadis niki diperkuat kalian ayat wa ma anfaqtum min syai'in fa huwa yukhlifu wa huwa khairur raziqin. Apapun yang panjenengan infakkan pasti Allah akan mengganti. Allah Maha pemberi rezeki, sebaik-baik yang memberi rezeki adalah Allah Subhanahu wa taala. Kita tanamkan sebuah kepercayaan dan keyakinan sesuai dengan apa yang dikatakan kalian Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, bahwa tidak akan berkurang. Secara dohir berkurang, tetapi nanti Allah akan mengganti dari sisi mana yang kita tidak tahu. Nyatane sing tukang sedekah tambah sugih, sing tukang sedekah niki tambah sugih, tambah barokah. Ya mergo secara dohir sing disedekah niki mesti ndongane muga-muga diparingi barokah rezekine wong sing gelem sedekah, merasa dibungahne, merasa dibantu, dongane mesti apik. Nek kepengin ditungane wong liya dengan doa yang baik, macak dadi wong sing loman. Nek bakhil niki gampang ditungane elek karo orang lain. Oh, muga-muga ndang mati sugih bakhil. Sugih bakhil sing sugih bakhil. Sugih bakhil gak sugih duit, sugih bakhil. Mana kosong malun min sedekah, gak berkurang harta benda yang dibuat sedekah. Pada sodaku, karena itu maka sedekahlah kalian. Mergo bondo iku nalika disedekahi gak berkurang, maka sedekahlah kalian. Wala afa rajulun an madlamatin yabtaghi biha wajhallah illa zadahullahu biha izzan yaumal qiyamah. Sapa sing gelem ngapura penake omong atas kesalahan orang lain, penganiayaan orang lain terhadap dirinya, dengan nawa itu mudah-mudahan diberi ridho Allah,
Nawaitunya itu ben diridani Allah. Mergo wong wae ngapura niki latar belakangnya ya beda-beda. Enek wong sing gelem ngapura mergo wonge ben cara ndek bakul niki enek kekurangan sidik di ngapura. Kadang-kadang nawaitunya bukan soal ridane Allah, ben gak belayu golek langganan atau golek bakul liya. Jadi mengikat ngapura awakmu aja ngalih kok kene ya. Berarti maghfirahnya itu dilatar belakangi dengan niat yang tidak karena Allah, tetapi niat agar dia tetap berlangganan dengan saya. Ya, tapi mendingan sudah memberikan maghfirah atau maaf walaupun dasarnya kurang pas. Yang dimaksud di sini adalah pemberian maaf yang karena semata-mata golek ridane Allah. Niku semakin mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala di hari kiamat. Ditambah kemuliaan nih karo Gusti Allah besok ing dalem dina kiamat. Enggan ngapura niki yo ora enek bentuke, tapi dalam hati itu kalau tidak dibarengi dengan iman niki rasane yo sulit-sulit juga begitu. Ambak ngomong yes tak ngapura masih kamu ning ngono tapi atine ya wis ngrentek nek di ngapura wis purpuran. Tapi untuk seperti itu kalau tidak didasarkan iman niki nggih sulit-sulit juga. Makanya faktor utama adalah iman. Supaya kalau dengan termotivasi untuk mau memberikan maaf pada yang lain yang pernah bersalah dengan dia, itu adalah didasarkan iman. Yakin bahwa pemaaf itu semakin mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kisah-kisah Rasul dia memberikan maaf kepada orang lain luar biasa. Dan itu menjadikan Rasul semakin tenar, semakin bisa diterima dakwanya oleh masyarakat karena sikap pemaafnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awake dhewe niki dadi umate arep ngapura ya ngenteni riyaya. Sik umat riyayane. Sing njaluk ngapura ya ngono ya ngenteni riyaya, yaiku jenenge budayane wong Indonesia, wong Islam Indonesia maksudnya iku njaluk ngapura dijadwal ngenteni hari raya. Alhamdulillah ngono-ngono ada walaupun setahun sepisan. Yakin orang itu kalau menjadi pemaaf semakin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya, kemuliaan yang diberikan Allah kepada yang pemaaf itu ya tentu bentuk pahala. Bentuk pahala yang berlipat-lipat, faman afa wa aslaha wa ajru ala Allah. Gelem ngapura terus gawe kerukunan diganjar karo Gusti Allah. Wala fataha rajulun ala nafsi baba mas'alatin ila fatahallah alaihi baba fakrin. Wong niku lek nyuwun sewu kapatena membuka pintu permintaan, artinya kulino njaluk, bahkan menjadi profesi njaluke. Dengan cara apa pokoknya bentuknya njaluk lah. Upamane piye pokoke isine njaluk. Niku dibikin semakin fakir kalian Allah. Hatinya itu semakin merasa selalu kurang. Karena dia membuka pintu permintaan, gampang jalukan. Padahal dia sudah cukup dengan apa yang mereka miliki, tapi jalukan yang untuk pribadi maksudnya, bukan untuk perjuangan. Pokoknya jalukan. Eman-eman dae dhewe jaluk dae kancane. Itu semakin fakir. Ini sing hati-hati ini digawe sumpah oleh Kanjeng Nabi. Andai kata Nabi itu senang sumpah itu
hal-hal seperti itu disumpahi oleh Rasulullah. Jadi mandi bahwa itu ini macak jaluan tambah melarat, secara maknawi tambah melarat karena hatinya semakin gersang, semakin gersang. Logikanya bolak-balik jaluk ya mestinya ya mudah akeh, tapi kalau Rasul katakan semakin melarat artinya ya hatinya itu kondisinya semakin gersang. Makanya latakun kalan ngalanas naisawa itu jangan menjadi beban bagi orang lain. Kita harus bisa mandiri sendiri tanpa menjadi beban bagi orang lain. Harik yadak yaktika rizquka, gerakkan tanganmu maka akan datang rezeki kepada kamu. Harik yadak, gerakkan tanganmu, polao obah no tanganmu, mongko bakal teko rezeki marang awakmu. Sesuai dengan profesinya, sesuai dengan keahliannya, gerakne tangan kuwi iso dadi sebabe tekane rezeki. Alhamdulillah. Wis kanca-kanca sing prat-prit ning dalan kan ya ngobahne tangan ta. Ora ndaplang, wis ngene. Dia enggak minta. Nggak ada kata-kata minta, nggak ada diwai alhamdulillah, gak diwai rodo ngersuloh. Ya gak. Itu hari yadak, gerakan tanganmu datang rezeki. Yang profesinya sebagai seorang guru nulis pakai tinta, pakai pulpen, pakai kapur, dia menggerakkan tangan memberikan pelajaran pada anak-anak didiknya, ada rezekinya. Pokoknya diubahnya tangannya. Orang-orang yang punya profesi atau keahlian masalah-masalah hikmah, dia selalu memutar tasbih subhanallah subhanallah dan seterusnya, datang rezekinya. Itu realita, bukan cerita kosong, tapi realita. Semua yang mau menggerakkan tangan pasti dia akan datang rezekinya. Makanya tidak usah siap menjadi orang yang minta-minta. Mintalah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jaluk ning gone wong ing padha melarate sing jaluki Rasulullah. Niki dawuh Kanjeng Nabi ngoten. Nah, yang perlu kita perhatikan ya yang 1 dan 2, yang ketiga ini jangan sampai kita praktek nih. Artinya praktek niku terus malah jaluk-jaluk. Nah, daftar melarat nih. Pokoknya wong niku naik tukang jaluan daftar melarat. Untuk malih timun telumbun bar hati saya singkat. Ini temeriku kita ditekankan kalau ini kondisi masih halal bihalal atau masih sawalan ini ya tentu dalam hal maaf bil maaf, saling memaafkan. Kita tambah mulia derajat kita di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala dengan memaafkan itu loh awake tambah mulia. Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam at-tawadhu la yazidul 'abda illa rif'atan. Tawadhu rendah diri. Kita itu belajar rendah diri. Memang ya sajane ya rendah, merasa dirinya rendah sehingga menempatkan diri pada posisi yang rendah itu justru semakin bertambah mulia. La yazidul 'abda illa rif'atan. Tawadhu niki menambah kemuliaan atau keluhuran terhadap mereka yang berbuat tawadhu. Fatawadhu, maka tawadhulah kalian. Tawadhu niku termasuk akhlak yang mulia, sopan santun, hormat kepada yang tua. Ya secara didelokno potongane wong tawadhu ki apik.
cara berbicaranya sopan, cara gerakan langkah-langkah berjalan itu sopan, cara lungguhe sopan. Itu apa namanya, bukti lahir bahwa di dalam hatinya ada rasa tawadhu. Yarfa'kumullah, tawadhulah kalian maka Allah akan mengangkat derajatmu. Maka Allah akan mengangkat derajat. Fatawadhu, dengan perintah tawadhu. Nah, Kanjeng Nabi itu kan kita kenal, kita yakini dan memang seperti itu, yaitu afdalul khalqi kullihim. Pokoknya mutlak Kanjeng Nabi itu afdalul khalqi, makhluk yang paling utama, paling mulia, tetapi juga paling tawadhu. Paling tawadhu. Sampai ada sebuah kisah Rasulullah SAW niku ngunjuk bersama-sama dengan sahabat satu gelas gantian, maka yang terakhir kali sing ngunjuk niku Kanjeng Nabi. Gelas siji isine susu, ya niki mukjizat, susu sak gelas dihubungne wong sak masjid masih turah. Waktu itu yang ngubengnya itu kan sahabat Abu Hurairah. Setelah semuanya minum sepuas-puasnya, kemudian giliran sahabat Abu Hurairah minum seteguk. Tambahnya Abu Hurairah, tambahnya ngombene glegek-glegek. Tambahnya ya isi ya susune. Sambal Kanjeng Nabi pun kebek. Nah, ini bagi aku yang terakhir. Orang yang termulia justru orang yang tertawadhu. Awake dhewe rapati mulya, bahkan gak mulya blas, ora pati atau gak tawadhu blas. Ngomong banter-banteran dan seterusnya. Ini yang akhlak mirip atau apa namanya mendekati hilang, seperti tidak ada punah begitu antara orang tua, anak dengan orang tua. Kadang-kadang ya kehilangan sopan santun. Monggo diurip-urip niki tawadhu niki. Tawadhu, kita latih anak-anak kita untuk tawadhu, tidak untuk sombong tapi untuk tawadhu, rendah diri, biar Allah mengangkat derajat kita. Biar Allah mengangkat derajat kita dengan tawadhu sing ketoke niki merendah tapi justru diangkat kalian Allah Subhanahu wa taala. Nabi syadidut tawadhu, banget tawadhuke. Tawadhu kate banget. Kan Nabi mboten gengsi penjahit serandale piyambak ingkang putus begitu, serampate putus dijahit piyambak. Awake dhewe diguwak lah serandal wedhot kok dijahit. Saking akeh serandal. Artinya menunjukkan datang kula panjenengan, memberikan contoh datang kula panjenengan di mana Rasul yang sedemikian luar biasa derajatnya tetapi juga tetap dalam posisi tawadhu. Bahkan pernah Rasulullah niku cerita-cerita nang Nabi sing tawadhu niki kathah banget. Wonten lingkungan Masjidil Haram, wonten ing andenge Ka'bah niki wonten Zam-zam sing digunakan untuk orang umum. Kadang-kadang nggih tinggi ngekum nopo ngalah barokah Zam-zam, tangan kinti opo-opone mriku dilebokne mriku, ciduke ya dilebokne rono. Nah, ketika itu sebenarnya Nabi sudah disiapin khusus untuk Nabi itu oleh Sayyidina Abbas, minuman yang istimewa di rumahnya Abbas, Sayyidina Abbas radhiyallahu anhu.
Nabi mboten kersa ngunjuk minuman ingkang sampun dipun siapaken secara khusus kalian Sayyidina Abbas. Justru dia itu memilih istilahnya panci utawa ember sing dikerupung oleh menungso sing orang banyak nginum dari situ. Alasan Nabi iki sing akeh barokah, mergo akeh tangane. Kasratul aidi tuksirul barokah. Bareng-bareng mangan dengan konco sing akeh, bareng-bareng ngombe dengan konco sing akeh, niku bahasane kasratul aidi. Niku memperbanyak barokah. Awake dhewe kira-kira ya suker utawa cicik ember diobok-obok wong kok diunjuk toyane niku nek wong sing wis atine cedhek karo Allah niki rasane sulit. Kula niki nate dituthuk kali guru kula. Kula critane sering perkara ngoten niku. Dadi kula niki salah di dalam bersikap, tapi rumangsaku ya apik. Rumangsane wong goblok iki salah tapi apik. Ketika niku kula sareng-sareng kali Ustadz kali Pak Guru mangan apa penake wong ya ngliwet bareng. Dari lengser, kumplek neng lengser terus bareng-bareng tiang kali mangan kali Pak Guru. Nah, karepe ati ya. Pak Guru dahar cek akeh, aku tak saidik wae. Akhirnya aku leren dhisik gitu. Jadi segone sik rada kathah, kula mundur, mboten melok mangan. Karepe aku ben Pak Guru ini ben bagian sing akeh, aku nerima saidik ngalah penake. Namanya isar. Terus kula niki iso tengene kobokan sing pun kula siapne. Banyu jeding asline kan. Mun iki kula diseneni. Kowe iki rong iso mangan bareng karo wong tuwek. Ngene iki aku berarti mangan sisamu. Nah, aku mundur dhisik kan berarti sisaku loh. Berarti aku berarti nyisani Pak Guru. Artinya ngoten niku lha kula pahame gak ngono, pahame ben akeh kono aku mundur. Tapi kono maknane berarti aku mbok sisani, mangan sisamu. Terus sing paling gak enakne niku teng manah kula ya dituthuk niku. Toya sing pun kula damel iso niku diunjuk kali Pak Guru kula. Mboten kula nunjuk sisane isu-isune Pak Guru mboten, tapi justru wong ngalah barokah. Ngalah barokah isu-isuan niku sing aku kelenger ya Allah. Dadi wong nek goblok ngene karepe kene niate apik tapi secara ilmune niku berarti gak bener. Ngene carane nek mangan bareng karo wong tuwa sak ember senajan wis wareg aja ngalih dhisik. Ya aja iso dhisik. Ya sembuh kono istilahnya uwak-uwi kaya mangan tapi wis gak mangan. Sing penting gak ndisiki ngalih ya gak ndisiki wijik. Niku termasuk akhlak tawadhu. Akhlak tawadhu. Tawadhu niku dalam berbagai lini niku ada di situ pemakaian akhlak tawadhu. Sing sakniki cara dilakoni ngono wis gak betah. Cara dilakoni ngono wis gak usum. Mungkin karena faktor keadaan niku juga mempengaruhi hilangnya tawadhu. Atau memang orangnya nggak peduli dengan sikap-sikap tawadhu. Sampai kalau pengen ngerundang mirengaken dawuh yai sepuh sampai meneliti tenggene perkorone ngudek wedang kopi niki sing hati-hati nek iso aja sampai nyuwara akhlak. Jangan sampai klotek. Itu adalah sikap hati-hati dan sikap tawadhu.
sampai enten sing ngoten niku dawuhe. Lek ngempane akhlak sing mulya niku sampai ngoten niku karena empane kurang etis, ngudek kopi kotak-kotak ngoten niku juga menjadi perhatian. Orang-orang sepuh menjadi perhatian. Nah, saat ini kan diudekne karo bakule ya. Ini nek teng dalem maksudnya teng dalem ditawat. Nah ini harus dihidupkan kembali atau diwujudkan kembali barangkali sudah tidak ada di lingkungan kita, di lingkungan rumah tangga kula panjenengan. Niki mesti harus kita bagaimana agar anak-anak kita itu bisa tawadhu dan kita juga bisa menghormati mereka, bisa menghormati. Kalau sing tertarik niku wonten Pak Guru daleme Malang, kalau asmanipun Supe Pak Basirun nggak salah, alumni pesantren Tebu Ireng. Kalau sowan mriko dalam rangka terima kasih karena beliaunya membina anak saya ketika ada di Malang itu, anak saya dibina. Kalau matur nuwun dan mencari rumahnya matur nuwun. Saya tahu sendiri bahwa putranya ketika mau matur tenggene bapak ini ku sungkem, ibaratnya coro ndelok ketoprak ngono kaya apa peladen tenggene raja. Mungkrung dalam bapak wonten dawuh, aku no es kena apa-apa nih wonten dawuh dek kari mungkrung ning ngarepe abahe. Ternyata abahnya itu sendiri juga orang yang ahli tirakat, yaitu berpuasa terus, sehingga anaknya seperti itu baiknya. Ini ngomong nih tawadhu, ngomong nih tawadhu. Kalau kita di masjid mau keluar dulu, yang posisi kita di depan, tentu kita juga harus mencari celah sebenarnya. Jangan sampai lewat di depan orang yang sedang sholat. Jenengan Jumatan pengen ndang kondur, tapi manggone pas ndek ngarep tapi mulai njaluk dhisik. Dan ini mesti terjadi melangkai tiang. Dan ini harus mencari jalan yang sekiranya tidak terjadi kita mengurangi kesopanan terhadap tiang sanes. Di sing sajane nggone bolong lewati. Sing enek sing salat kita putar. Di tempat yang tidak ada yang sing api yo aja mulih dhisik. Biar enggak ngelakai wong pirang-pirang. Nyen ngarep engko mulih ya siap keri. Pekane siap dhisik, itu ya ganjaran kena akeh dhewe. Dan tidak terjadi hal-hal yang sifatnya menunjukkan kurang tawadhu. Tinggul dalan dengan linguk se ya rada bungkrung lah, hati cara membungkukkan badan melewati orang lain, apalagi yang sedang masih sholat. Kita menghormati sholat mereka, jangan kita lewati depannya mengganggu mereka yang sedang sholat. Nenek kancane jamaah, nenek kur loro ya wis kena apa-apa iki. Ning jamaah kur loro tok ya ora enak apa-apa to. Alhamdulillah loro-loro kok enek. Kita yakin semakin kita tawadhu semakin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini dasarnya. Semakin kita tawadhu semakin dimuliakan kalian Allah Subhanahu wa taala. Ya muga-muga kula jenengan diparingi rezeki saged tawadhu. Allahumma amin. Menirukan sedikit akhlakipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang begitu luhurnya derajat Rasulullah, tapi begitu tawadhunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sampai dahar bareng-bareng budak niki lho. Budak itu kan orang yang tidak punya nomor, enggak punya derajat di sisi manusia. Jenenge budak itu bagaikan barang bisa dijual belikan.
Tetapi Kanjeng Nabi bisa menempatkan diri untuk bisa bergaul dan mensejajarkan dirinya dengan budak dengan alasan ya abid anak abid, mereka juga hamba-hamba Allah, saya juga hamba Allah, sama-sama hamba Allah, kenapa nggak bisa menyatu, kenapa nggak bisa bergaul? Di melihat kesamaan podo-podo kaulane Gusti Allah yang pokok sok mulia, sok tinggi derajatnya, bisa menempatkan dirinya makan bersama orang yang terhina. Niku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Awake dhewe amor arek-arek nembane gengsi ya. Makatan Bapak Ibu hadirin, contoh-contoh yang ditunjukkan oleh Rasulullah tentang tawadhu. Muka-muka kula jenengan masih tersisa di dalam diri kita sifat-sifat atau akhlak-akhlak tawadhu. Saya ulang bahwa tidak akan berkurang rezeki yang disedekahkan, tidak akan semakin rendah orang yang suka memaafkan, bahkan semakin mulia, dan tidak akan semakin rendah mereka yang suka tawadhu. Mugi-mugi semua kita bisa laksanakan sehingga panjenengan sesuai dengan ayat Allah la'alakum tatakun barposo munda takwane. Allahumma amin. Makaten kirang langkung ngapunten. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan katsiran thayyiban mubarakan ya fi ni'mah. ويكافئ مزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا يا الله برحمتك يا ارحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد والحمد لله. ربنا دعانا بسر الفاتحة وسنن الحضر. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.